Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei thuanc riu da re. Asai January tarik 11, kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Imphal, January tarik 10. January tarik 7 nungc K Lungwiram nam khou Nagameipui ta baanc keylou e twna viral tat kanmei cham tei alatmei de twna Leilon Khunou Village Authority rui sa ndauh kan the. Leilon Khunou Village Authority tuang official statement theilayna, Liangmeipui akhat ta Kukimei volunteers nunc rui January tarik 7 kum 2025 Tuesday nungc tei baanc keylou e twna sa kanmei lat bam tei alatmei cham de. Kumna mi tei mansei guay ta sai alatmei cham de twna sa kan e. Leilon Khunou Village Authority tuang statement khou tei, mi tuang tingmik nungc tei JCB rui ramh suak kazangc bammei ta howna Leilon nammei nunc, ntumei nunc kazauhna taanv tei tatkei mak khang gayna pary raclou tuang de. Ntaw Manipur tuang latlu nai bammei lungc khou mi kumhmei taanv taanc bammei hei rui latlu tiipat mbulou bam nuh e twna gayna sa kan tuang e twna sa kan e. Mansei guay khou ninglatmei mak khang rui party kanei biak khou rui video clips kumhmei la mak khang ni nunalou tuang e twna sa kan e. Leilon Khunou Village Authority rui sa ndauh kanmei khou, Leimakhong Police Station tuang OC rui zayna kabam khou tei guangtanglou kan tuang e. Kumna party kanei kakhou khat khat ta ninglatmei mak khang swlou kan tuang e. Kangchup Geljang tuang Sub Divisional Officer ni mi tuang bam khou tei guangtanglou kan e. Kumna mi tuang lam khou lat tigay pat mak khang zaenghuaylou kan tuang e. Khatni tingmik asak tang hearing tatkei khang ni tithaylou kan tuang e. Deputy Commissioner Kangpokpi rui hearing tei January tarik 10 kum 2025 khou tatkei khang kaganv kaklou kan tuang e twna sa kan e. Tiki Nagameipui tei rui mi nungc tingzin tei video clips kasiamhna kata baanc keylou e twna alatmei cham tiku kan tuang e twna sa kan e. Mi tuang alatmei cham tei rui Eastern Liangmai Women Union ta tii kazauhna Makhan nam khou chang thing kan tuang e. Chang thingmei tei rui alau naumei khatni ganvsw ganvdauh nunc Kangpokpi hamh e thei Churachandpur ta tang nuh makna Leimakhong area khatni K Hangnom side khou kaneilou kan tuang e. Leilon Khunou Village Chief Houpu Vaiphei rui mansei guay khou alatmei cham tiimei lwmlou mak khang ni zaenghuay kan e. Ningtowlou nuh e, Nagamei ntumeipui tei rui January tarik 7 nungc video khou rui Kukimei nunc rui karuh khou baanc keylou e twna sa kan tuang e. Video clips khou Nagameipui tei rui kata baanc keylou kan e, khatni Lungwiram Nagamei nam khou kai taanmei ta thing kan tuang e twna sa kan tuang e. Imphal, January tarik 10. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla rui January tarik 10 khou Moreh Town, Tengnoupal District gut tangna Integrated Check Post function sw bammei ta zauclou kan the. Land Ports Authority of India tuang official rui Governor khang ICP function sw bammei lam khou presentation tiilou kan e twna cham tei rui tithay kan e. Kumna Governor Bhalla tei rui civil society organisation leader nunc ta ariuna kaniw tuang kungmei azuh lam khou pary ra nchamlou kan e. Governor tei rui Moreh Town khou business tatkei bammei nunc khatni community leader nunc ta ariulou kan e. Governor rui ariulou kanmei pang khou tei Border Trade Chamber of Commerce, Tamil Sangam, Manipur Muslim Council, Gorkha Samaj kazauh kan e. Kumna kaniw rui kungmei ariu bammei lam khou tei kaphian nchamlou kan e. Business sw bammei phuam tuang leaders nunc tei rui COVID-19 pandemic kahouh rap khou rui cross border business activities guay thinglou kanmei tang kaniw rui kungmei azuh ariu guang kanmei lam khou salou kei kan e. Nkham khou Governor tei rui Indo-Myanmar Friendship Gate number 1 khatni Gate number 2 zauc tatlou kan e. Kumna Govajang Village khou tat guanglouna 25 BRTF CO le pary ra lana Indo-Myanmar border fencing tatkeimei khou katuakmei azuh ariu bammei lam ni kaphian nchamlou kan e. Kumna mi khou tei BRO officials khatni local workforce nunc khang puat khat tina kaniw tuang taanv ta machuangloumei lianlou kan e twna cham tei rui tithay kan e. Imphal, January tarik 10. Manipur Chief Minister N Biren Singh theilayna Greater Imphal area khou reinforcement concrete rui dangka crore 330 kaina kasiamh kahouh puni the twna tithay kan the. Mi tuang RCC chang taanc kahouh khang Chief Minister rui Salanthong Bridge, Imphal East khou inspection tat kan the. Inspection tat kanmei ganv khou tei government rui pumh nunc hei feet 4 tii nkauh ku khang experts nunc le kaphian puni the twna sa kan e. Pumh nunc tii nkauh ku nimei hei rui duidaihmei ganv khou katuangmei pat rau puni, kumna tingriu ranvmei ganv khou rui luang tat gay puni twna sa kan e. Greater Imphal area tuang chang tidai pat nimei khou hei rampouh nunc khang compensation tii nimei zi tei tii puni tiki changdang khou kaisamh kathanc taanc patmei nunc ta thu eviction tatkei puni de. Kumna mansei guay rui mi tuang chang project guay hei nthuihna taluai ngam khang machuanglou o twna zaenghuay kan e. Imphal Ring Road kasiamh chuy thau nimei hei Imphal City lungc khou traffic rui chang ntin mak khang e, khatni Imphal City tat alammei chang guay khou chang ntinmei mak khang e twna sa kan e. Imphal Ring Road kilometer 51.23 sangmei project hei Asian Development Bank rui fund sw nimei chang e. Kumna mi chang khou hei dangka crore 1760 na centre le state rui ratio 88:10 khou taanc puni twna sa kan e. Dangka crore 1383 hei ADB rui zauclou puni, mi tei saruk 90, 1745 centre rui phungc pat puni kumna saruk 10, 158 crore hei state rui tingkum 25 lungc khou khang dat khang e tiki interest tei thu centre rui tii bam puni twna sa kan e. Mi tuang project khou hei flyover bridges, underpasses khatni pum charuk kazauh puni kumna letters of acceptance tei concerned companies khang tiilou kan the twna sa kan e. Imphal, January tarik 10. Manipur tuang latlu rui kaniw kaisam galouna rih pak tat bammei nunc ta state government rui law and order situation gay mbu datna bammei bam guay khou kaniw kai tiihan guang dat khang chamrang sw kahouh bam the twna Manipur Chief Minister N Biren Singh rui tithay kan the twna CM Secretariat tuang statement rui tithay kan e. Mi tuang statement tii pat kanmei tei Chief Minister rui Manipur opposition Congress leader khatni Governor Ajay Kumar Bhalla le twna meeting kariu kanmei tang rui e. Meeting khou tei Manipur khou kalun lung kumna chuzaenghmei guang dat nimei hei latlu rui kaniw kaisam galouna tat bammei nunc rui kaniw kai khatni kaniw ram han guang dat ngammei thei kalingmei chuzaenghmei tei nai puni twna sa kan e. Chief Minister tei rui kiu ramh makmei cham tii pat bammei guay ti hei lwm mak khang tithay kan e. Kumna government rui Manipur latlu khou kakhuay naimei nunc ru khou nchumhmei latzan swlou puni twna sa kan e. Mi da khou Congress Party leader khatni term kathumh Chief Minister phungclou kanmei Okram Ibobi Singh rui mansei ching ching rui relief camps khou lungc bam san thu Manipur khou chuzaenghmei nai dat the twna sa khang mak ge twna sa kan e. Relief camp khou bammei nunc rui kaniw kailing khou han guang dat ngam pwkhou rui kalun lung tuang chuzaenghmei tei nai dat ngam puni twna sa kan e. Imphal, January tarik 10. Kum 2020 khou Forest Guard Recruitment Exam tatkeina August tarik 23 kum 2023 khou recruitment process kathanc tatkei dat khang cancel sw kanmei khou kazauhloumei chabuan nunc rui government khou kakhan hanlou dat khang zaenghuay kan the. Manipur Press Club khou chamlaumei nunc khou chabuan nunc rui government latding ta pian makmei ndauhna exam tatkei reylou kanmei cancel sw datmei lam khou government rui kalam sa nthanlou mak ge twna sa kan e. February tarik 16 kum 2020 khou tatkei kanmei exam khou tei chabuan singsui mbu rui kazauhlou kan tuang e. Kumna mi tuang exam ta nkhwanna bammei chabuan nunc tuang huduan thu kabiu ngam the twna sa kan e. Manipur tuang latlu rui ntaw kathanc swna tatkei dat nimei khou exam khou kazauhlou reymei nunc thu apply sw dat ngam makmei ni nai the. Kummei zaeng rui exam swlou rey kanmei result tei kathanc tatkei dat mak khou kau ndauh palou rey pu o twna appeal sw kan e. Kage naimei cham tithaymei. Christian Education and Literature Department, Rongmei Baptist Churches Council khatni Luan Padeih Children Festival kum 2025 biak thangc rui tingkum than kum 2025 gayna sauriu datmei tuang neihlamei rui meic guayna ta thuanc riu e. Guang punimei Chagabu tarik 16 khou rui 19 January nganv hei Children for Christ, No Child Left Out, alau nunc hei Khrista khang e, alau akhatna sini kathow nuh mak ge twmei latpy bangc khou Luan Padeihmei swna Rongmei Baptist Churches Council tuang Children Festival Tamenglong Mini Stadium Lower Ground khou tatkei puni. Mi khou hei Reverend Doctor Daisokpanmei, Senior Pastor, Myanmar Baptist Church, United States of America khatni Miss Fiona Goimei, Founder, Catch Ministry Tamenglong rui gaychamv phungc guanglouna bam puni. Aniu kandih khou rui thaymei heihmei khatni daihmei chapatna bammei nunc khou rui lung tithauloumei khatni madanhmei tiiloumei katiuloumei latkaeng azuh chutow puni. Alau guay tuang lamlu gaymei, alau khwan 1000 mbu khou rui Hallelujah Chorus swan kaganglou puni khatni how gay nuh gaymei lamlu kathiak azuh phungc guanglou puni. Alau nthiam nthauhmei guayna guang chuyna guangna kadam laalou kho. Gaychamv thu meic guayna khang e khatni jat guayna khang e. Neihlana guangna kadam la nchamlou diu khang meic guay ta chang thuanc riu bam e. Zaeng neih thumh tatkei bam puni program duan khang aniu na nunc kabam baih baih thangc rui guang gei puni, lachuina laalou pu o khatni meic guayna rui huayneylou, tiipatlou khatni machuanglouna duan tii nthuihlou pudiu khang zaenghuay lou nimei tuang the. Town khou khatni gangzang khou katuakmei khatni khamnammei tuang swlou mak khang meic guayna ta zaenghuay pi tuang e. Christian lwnliak khou kazi makmei guay swlou mak khang ni zaenghuay e. By Chauzelung Riammei, Secretary, CELD and Program Coordinator for Children Festival, and Reverend Doctor Guikongdai Pamei, Functional Chairman for Children Festival. Guest cham. Asai January tarik 11 kum 2025 khou, tarik 30 August khou rui September tarik 17 kum 2024 khou guest booking swloumei serial number 15589 khou rui serial number 15876 nganv khang nzan puni. Kaman rui 954.5. Tamenglong tingnai luan. Chagabu tarik 11 kum 2025. Lauthuan muang nai e, kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. Chagabu tarik 12 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. Meic kaguayna cham king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui kaluai kaluaina thuanc ku da re. Asai khang tu cham hei khou rui ngalou the. Ningthou ka lauthuan khwang 10 makhai kaimei ganv rui meic kaguayna king nchamh dalou kho, thuanc ku the.